အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါ Erudite YouTube channel မှာကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်နာမည်ကတော့ Jeffrey ဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့Mother's Day အမေများနေ့မတိုင်ခင်ပေါ့နော်အသုံးပြုလို့ရတဲ့ English စကားလုံးတို့အသုံးအနှုန်းများကျွန်တော်ဒီ video မှာသင်ပေးချင်ပါတယ်ပေါ့နော် Okay, so without further ado, let's start. All right. So the first word is sacrifice. Sacrificeဖြစ်ပါပေါ့နော် So in English it means an act of giving up something valued for the sake of something else regarded as more important or worthy. Okay? So the sacrifice ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုပမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်တော့အနစ်နာခံမှုဖြစ်တယ်ပေါ့နော် Okay, so sacrifice means အနစ်နာခံမှု Okay, so let's move on to the sentences. All right, so sentences. So in English, the sentence is, my mother sacrificed a lot for me, and I'm very thankful for that. No, my mother sacrificed a lot for me, and I'm very thankful for that. Now, the saja o pamalu bala pianai. Juno amiga, juno atwe miazwa anina can you get about it? To chao, juno jesu miao miazwa timba no. So I mean that's true, right? Mothers sacrifice a lot for their children, right? How they I mean who they're clear to who you know, and then I can you there, right? It's true. So don't forget to thank your mother on Mother's Day, okay? All right. So let's move on to the next sentence. All right. Okay, sorry, the next word. So the next word is hardworking. Okay, so hardworking. So what does it mean? In English, it means tending to work with energy and commitment, diligent. Okay, so the hardworking so is the Burmese lo translate lo like joza atomushida wana ero hardworking soda ga joza atomushida. Okay, so let's move on to the sentences. All right, so the sentence in English is, my mother is a very hardworking person. No, ero di sajang go pamalu bada pian lai amiga ayan alok joza tu ba. No, ero amiga ayan alok joza tu ba. No, so what does hardworking mean? Hardworking means joza atomushida. No, so hardworking joza atomushida. Mean no? Okay, so let's move on. All right. So the next word is grateful. No, grateful. So what does this word mean? Grateful. Okay, so grateful means in English feeling or showing an appreciation of kindness. Thankful. The grateful so as a glong pamalu bada pian jesu teno jesu titato no. Grateful means jesu teno mahoye jesu titato. No. Okay, so let's move on to the sentences. So English ma, I am grateful for my mother. No, I am grateful for my mother. So the sajao pamalu bada pian juno amigo jesu tene. No, juno amigo jesu tene. So what does grateful mean? Grateful means jesu teno tumho jesu titato, right? Juno amigo jesu tene. So on Mother's Day, it's a day we are grateful for our mothers, right? How them la di amimiani ma juno so that is Mother's Day, no? Okay. So let's move on. So the next word is compassionate. So what does compassionate mean? Okay, so in English it means feeling or showing sympathy and concern for others. Okay, so compassionate so as a pamalu bada pian lai mita kyuna tiachi ma do tomoho achina bodo no. So compassionate means mita kyuna chimado or achinaputo. Okay, so let's move on to the sentences. So sentences. So the English sentence is, my mother is a very compassionate person. Okay, my mother is a very compassionate person. Now di sajang uchanaro pamalu bada pian lai amiga ayan chanata do tiapa. No, amiga ayan chanata do tiapa. So what does compassionate mean? Compassionate means achinaputo or mita. No? Do not forget, no? All right, so let's move on. So appreciate. So English, what does it mean in English? It means recognize the full word of appreciate, okay? So the appreciate so pamalu bada pian no? Atima beauty to moho jesu teni no? Appreciate means atima beauty mohoye jesu teni. Great. So now let's move on to the sentences. All right. So the sentence in English is, I appreciate my mother's love. No, I appreciate my mother's love. So di sajang go pamalu bada pian lai amiye chichimyata go tambo tha ba no. Aro amiye chicham
အမေရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကိုတန်ဖိုးထားပါတယ်အဲ့တော့ဒီ appreciate ဆိုတာဒီ appreciate ဆိုတာတန်ဖိုးထားလို့လည်းပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလို appreciate ကအတိမတ်ပြုသည်ကျေးဇူးတင်သည်သို့မဟုတ်တန်ဖိုးထားတယ်လို့လည်းပြောလို့ရတယ်နော် right all right great so let's move on to the next word so the next word is unconditional so unconditional in English means not subject to any conditions okay not subject to any conditions so the unconditional ဆိုတဲ့စကားလုံးကိုဗမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်အကျွမ်းမဲ့သို့မဟုတ်ချွန်းချက်မရှိပေါ့နော်အကျွမ်းမဲ့သို့မဟုတ်ချွန်းချက်မရှိ unconditional great all right let's move on to the sentences so the sentences so in English it's my mother's love is unconditional okay my mother's love is unconditional so ဒီစာကြောင်းကျွန်တော်တို့ဗမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်အမေရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကချွန်းချက်မရှိပါနော်အမေရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာကချွန်းချက်မရှိပါ okay and that's true right a mother's love is unconditional that is a very true sentence because you know we have done you know many wrong things right အမေကျွန်တော်တို့ရဲ့အမေတွေကိုအများကြီးမှားခဲ့တဲ့ဟာတွေအများကြီးလုပ်ခဲ့တယ်မလားဒါပေမဲ့သူကကျွန်တော်တို့ချစ်နေတော့မယ် right so why because their love is unconditional ချွန်းချက်တို့ရဲ့ဟိုချစ်ချင်းကချွန်းချက်မရှိတော့ကြောင့်ကျွန်တော်တို့ချစ်နေတော့မယ် so it's a very true sentence my mother's love is unconditional no okay so let's move on so the next word is argue okay argue so what does argue mean argue means exchange or express diverging or opposite views typically in a heated or angry way okay exchange or express diverging or opposite views typically in a heated or angry way so this word is actually very simple but ဘာလို့အများကြီးသိကြပါလဲဒီ argue ဆိုတဲ့စကားလုံးကညှင်းခုန်တာသို့မဟုတ်စကားများတာပေါ့နော်ညှင်းခုန်တာမဟုတ်စကားများတာ all right so let's go to the sentences so in English the sentence is sometimes my mother and I argue but I still love her sometimes my mother and I argue but I still love her okay so ဒီစာကြောင်းကျွန်တော်တို့ဗမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်တခါတလေမိနဲ့ကျွန်တော်ညှင်းခုန်ကြပြီမဲ့ကျွန်တော်အမေကိုချစ်နေတော့မယ် okay and I also think this sentence is really true right because you know we usually tend to argue with our parents right ကျွန်တော်တို့ရဲ့မိဘနဲ့ညှင်းခုန်တယ်မလားတခါလေအဲ့လိုကိုလိုချင်တာမရရင်တို့ဟောဒီလိုသဘောမတူညှင်းခုန်တယ်မလားဒါပေမဲ့နောက်ဆုံးပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ချစ်နေတော့မယ်လေ right because our love for each other is unconditional right unconditional love ရှိတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့ညှင်းခုန်မိမယ်ချစ်နေတော့မယ် okay so let's move on to the next sentence all right so the next sentence the next word my bad the next word is mentor okay mentor so a mentor is an experienced and trusted advisor okay so in Burmese it's really easy Pamalu bala pialai no saya no so mentor is saya no so let's move on to the sentences all right so in English you know the sentence is my mother is my favorite mentor okay my mother is my favorite mentor so ဒီစာကြောင်းကျွန်တော်တို့ဗမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်အမေကကျွန်တော်ရဲ့အချစ်ဆုံးဆရာမပါနော် my mother is my favorite mentor အမေကကျွန်တော်ရဲ့အချစ်ဆုံးဆရာမပါ okay so mentor means ဆရာ or if it's a female မိန်းမဆိုရင်တော့ဆရာမပေါ့နော် okay great so best friend the next word is best friend many of you may have best friends right so what does best friend mean best friend is a person's closest friend so ဗမာလို best friend ဆိုတာပါလေဗမာလိုသူအခင်ဆုံးတငယ်ချင်းပေါ့နော် right အားလုံးမှာအခင်ဆုံးတငယ်ချင်းရှိရမလား best friend everyone has best friends so yeah this is a pretty simple word best friend so the sentence in English is my mother is my best friend my mother is my best friend ဒီစာကြောင်းကျွန်တော်တို့ဗမာလိုဘာသာပြန်လိုက်ရင်ကျွန်တော်အမေကကျွန်တော်ရဲ့အချစ်ဆုံးတငယ်ချင်းပါတဲ့နော် so my mother is my best friend ကျွန်တော်အမေကကျွန်တော်ရဲ့အချစ်ဆုံးတငယ်ချင်းပါ how many of your mothers are your best friends you know so here I mean unfortunately my mother is not my best friend because I feel like my dad is my best friend you know because I'm a son right so ကျွန်တော်ထင်တာတော့เนาะကျွန်တော်ဒီအဲ့လို main သမီးတွေကတော့သူ့အမေနဲ့ပို့ပြီးတငယ်ချင်းဖြစ်တယ် right because သားတွေကအမေနဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်တာတိတ်အဆင်ပြေ right because အဖေနဲ့တော့ပိုအဆင်ပြေ right because အဖေနဲ့အဲ့လိုဘောလုံးကန်လို့ရတယ် game ကစားလို့ရတယ်အမေနဲ့တော့တိတ်ကစားလို့မရဘူးလားအဲ့တော့ my father is my best friend ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အဖေကတော့ကျွန်တော်ရဲ့အချစ်ဆုံးတငယ်ချင်းကျွန်တော်အမေကတော့တငယ်ချင်းပေါ့နော်ချစ်တော့ချစ်တယ်ဒါပေမဲ့အချစ်ဆုံးတငယ်ချင်းတော့မဟုတ်ဘူးပေါ့နော် so maybe it's the same for you right so if your mothers are your best friends please
type it in the comments, you know. ကိုယ့်ရဲ့မေကကိုယ့်ရဲ့ချစ်စောတငယ်ချင်းဆိုဒီ YouTube comments တွေမှာရေးလိုက်ပါနော် So let's see how many of your mothers are your best friends. So let's move on. All right. Oh, this is special. So this is a quote. So it's by an unknown person. So it says, life doesn't come with a manual. It comes with a mother. No? So it says, life doesn't come with a manual. It comes with a mother. အဲ့တော့ဒီ quote ဆိုတာဘာအဓိပ္ပာယ်ရှိလဲကျွန်တော်တို့ဒီ next slide မှာကြည့်ကြအောင်ပေါ့နော်အဲ့တော့ so it says ဘဝဆိုတာတဲ့လက်ဆွဲစာအုပ်နဲ့မလာဘူးတဲ့အမေနဲ့လာတာနော် so it says life doesn't come with a manual. It comes with a mother. ဘဝဆိုတာလက်ဆွဲစာအုပ်နဲ့မလာဘူးအမေနဲ့လာတာ and it's by an unknown person. အဲ့တော့မသိတဲ့သူတယောက်ကရေးတာပေါ့နော်ဒီ quote ကိုအဲ့တော့ I mean personally, I think this quote is true, right? Because, you know, the moment we're born, right, our parents teach us, right? Our mothers teach us things. Like we don't read like a manual, right? We don't read a book. We're taught by our parents. ကျွန်တော်ထင်တာတော့ကျွန်တော်ဒီ quote နဲ့ကျွန်တော်သဘောတူရ right? Because ကျွန်တော်မွေးလာချင်မှာကျွန်တော်ဒီလိုမျိုးလက်ဆွဲဆောင်မဖက်အောင်မလားကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖေမေတွေကကျွန်တော်တို့သင်တယ်မလား like မီးကိုမကိုင်းနဲ့မီးကပူတယ်အဲ့လိုဒီကကောင်းနေဒီကမကောင်းအဲ့လိုတွေကျွန်တော်တို့အမေတွေကသင်ပြရ right ကျွန်တော်စာအုပ်နဲ့ဖက်လေအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီ quote ကိုကျွန်တော်သဘောတူရပေါ့နော် I agree with this quote. Okay, so maybe you guys agree with it too. So if you guys agree with it, you guys can type in the comments, right, that you agree with it. All right, so that's all for today. You know, thank you so much for watching the video. Okay, so ဒီနေ့တော့ဒါပဲပေါ့နော်အားလုံး video ကြည့်တဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါအများကြီးတင်ပါပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Erudite English အများကြီးကျေးဇူးတင်တယ်ဒီ video ကြည့်တဲ့အတွက်ပြီးရင်there's a worksheet ပေါ့နော် regarding this video ဒီ video နဲ့ပတ်သက်တဲ့ worksheet တစ်ခုကျွန်တော်တို့ရဲ့Telegram channel မှာ free ရှိရပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ Telegram channel ဘယ်လို join လုပ်ရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ YouTube video အောက်မှာ link လေးပို့တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ link လေးကို click လိုက်ရင်ဒီလို worksheet တွေအကုန် access ရနိုင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့our contact infos are also linked down below. The video အောက်မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့ contact phone number တို့ email တို့လည်း link ထားရပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုး question မေးခွန်းနေရှင်ကျွန်တော်တို့ဆက်သွယ်လို့ရတယ်နော်အဲ့တော့ဒီ video အောက်မှာဒီ link လေးနှိပ်လိုက် and you know if you like this video of course don't forget to like and subscribe ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ video ကြိုက်ရင်ပေါ့နော် like and subscribe though and yeah stay tuned for more. That's it for today and happy Mother's Day, you know. Don't forget to wish your mothers Happy Mother's Day. Bye-bye.